Tikulandireni madzulo ano kwina kulikonse kumene mukutionera in Malawi and around the world. Tilandirenso ina amene mukutionera pa Facebook komanso amene mukutionera pa YouTube. Ndine Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira maprogramu wa ndi Aren Potens. Munendo wanga mprogramu wi madzulo ano ndi katswiri wa zachuma amene ndi katswiri osunga ndalama komanso chingerezi investor amaphunzitsa wanthu za nkhani zachuma kotero kuti tikuyamikeni kuti tikhuzokhala nanu limodzi madzulo ano. Bambo Nkhoma, tikulandireni madzulo ano. Zomwe kwambiri tathokoza. First of all, nyumba yabwino, we should congratulate you and thank you for inviting us. No, thank you so much. Really humbled. Zomwe kwambiri. Zikumveka kuti tikamamva kunjako munalemera muli mwana. Chinachitika njani? Kunena kuti ndinalemera ndili mwana sizoona. Koma sizoona. Koma I think ndinene kuti nthawi imene sinikadzoso ndikupanga zinthu zoti ndilemera. Ine ndinkangona kuti timene ndikupangati pali opportunity ndipange nawo. Ndi pang'ono nthawi imeneyo ndimakhamu cha moyo wofutikiraso suti sonanena kuti ndikanena kuti ufika poti ndalemera ndi mwang'ono. Ayi. Auli ndi billionaire inoyo? In dollars or in kwacha? Koma masiku ano. Yeah. Muyange fosoli ndiye mudzifotokoza nobwino. Zikhoza otheka. Kuti ubillionaire ukhoza okhala bweni kwacha. In kwacha? Ndiye pitirizani mafuno. So zikhoza otheka ifaje kuti pali zinthu zina zoti umathowa zipanga value koma pali zinthu zina ngati nyumba sumazipanga value ndiye sumathowa kuti ichichi mtengo wake pano ungakhale bwanji. Komano ukaona tizinthu tina toti ngati mina amakhala amashare umathowa kuti mtengo wake ndi uwu. So how did you make money? Munapanga ndalama in what way? So ndikhozwa nena kuti ndifaje ake anthu ambiri ndimati ndikamacheza nawo ndimauza kuti kulemera kapena uchita bwino si sprint sikuthamanga kuja kwaliwiro. It is a marathon. Ndiulendo wa pang'ono. So ndimene nanena kuti mene ndimayamba ntchito kumagula nyumba kena kugulanso nyumba kumapitiza maphunziro panga invest mwainendeka kena kumagula kuti mashare kena kumashare cha nthawi imene mapitira kumapeza kuti akukwera pamene umaona zinthu zamba kukhanga zikuoneka sense yake. So umakhanga kuti pang'ono ngamene makhalira nyererezi choti zikutula zinthu pang'ono omene makhalira chiswe kena kupeza kuti chinthu chasanduka chu. So kulemera sulemera overnight? Ayi ndifa chake munthu amene amalemera overnight ngati mene mapangira kuti chuma chongo chikwera sichichedwaso kupita. Ndipo ovuta kuti ungolemera overnight. Amene amakhala kuti amalemera overnight amakhala anthu ochepa kwambiri koma ambiri makhala kuti akhala kupanga izi ala ang'ono. Ndipereka chisanzo cha Warren Buffett. Amanena kuti namba kupanga invest ndi zaka 11 koma ndina 13 koma ndinachedwa nakamba nsanga koma anamba kale kupanga invest Warren Buffett. Kena kumkwempeza kuti wayamba nokulemera. So coming back to my area question, in your breakthrough yano pankhani ya zandalama inabwera bwanji? Kunena muona ntima breakthrough isininganene kuti inachita kuoneka kuti apa yatheka. Chifukwa choti as I've said kuti it's been a progression. Progression yomanena kuti let's ndikuyamba umene ntchito wagulapo kanyumba. Chifukwa choti uli ndi mwayi kuntchito kwanu kucha kumapasa ni malona 5%. Magwira ku new building society. New building society. So memwe new building society ma staff ankati patsa ngongole za nyumba ukangotha 1 year. Ndeneyo napezeka kuti itasala nditangogwira 10 months napezeka kuti pali nyumba imene magulitsidwa. Nde basi neyo namba kupanga process matso ati itengapo kanthawi for approvals.
but mene mafika 10 11 months napezeka kuti they were able to give me a waiver ndi kundipatsa kangongole kacha koma even mene ndimaitenga ngongole ndimavutika chifukwa choti repayment yokhayo imandipweteka ndi ndalama zimene ndimalandirazo. Kufikira konena kuti ndi masukulu amene ndimapanga ndimapezeka kuti ndikupanikizika ndene nangoti andagula mu nyumba chifukwa choti ndachita mwayi ndili pa new building society. Kenako ndamaliza skulu ngati chartered management accountant kuti kwagwerano ndiwe manager sungakhale nyumba yaying'onoko napezeka kuti ndini mwayi nandiuza kuti ukhoza anonso kugula nyumba ina yayikulu ngati manager. Ndakagula ku 47. Kenako papezeka kuti tikusamukira ku Banda yako akuti yayi tikupatsani mwayi woti somugule nyumba ku Banda tikusamukira. So nankhala ngati kamwayi ngati kamene koko kenako ono nkumaphunzira anu kenako there was a time imene unena kuti Malawi Stock Exchange maphunzisa kwambiri anthu mene makampani akulowa pa market chifukwa choti anthu ambiri samagula kamaopa. And time ineyo inali yonena kuti makampani ambiri anali privatized anali aboma ndi World Bank inapanga provide ngongole amene amapereka anali inde fund. Ndeti ngongole imene zija zinaleka ndi 6% ndeti makagula mashare aja. Nkumatani nkumabwenza ngongoleji ikamalowa pansika paja amati initial public offering ife tigula nawo nkutenga nawo kangongole koma amene momwe tinkangogula osadziwa kuti koma kenaka pakamodzi nthawi yake ndi pamene ndinazadzidzimuka no tapanga ndrama tagula mashare FMP. Ndi pamene ndinaziona kuti tapanga ndrama yambiri kuno ndrama iyi ndikhoza kubweza ngongole zanga zonse ndrama iyi ndikhoza kugula nyumba yenyuwani ndi pamene ndambira kuona kuti ndrama zija zamba kuoneka tsopano koma kakhala kali pang'ono. So ndi mashare komanso ndi nyumba kwa nyumba zija zimangondithandiza onena kuti sinanga ndimazigula amati ndikamagula paja ngati yoyamba ndinagula 132,000 ku area 18. Interest inali pa 5%. Koma inflation inali pa 40%. Ndiye chimene machitika ndionena kuti tikamala ndira masalary aja increment yathu samatipasa soma 5% amatipasa mwina ma 30% 40% kuti zilimbana ndi inflation. Ndiye kuti ikamati zaka zitatu akakukweza mapezi kuti 132 ichi simakhaso ndrama yenyewe ndo mapezi kuti waipanga pay off. Then ukula ina ngati ku area 47 I think inaikula chama 700,000 750,000. Over time ndi ntchito kupena upite tima training udani ubwera nditi ndrama kumwe kujoka zipanikiza kogona kubaya kumwe kuja pezeka kuti ndi inflation finally sokwera kwambiri upezeka kuti waipanga pay off kena kupezeka kuti udani wabwera kuno wakula nyumba ina mpaka kuti nafika kuti anatipatsa zezona usamuka nthawi zambiri amakupasa ndika package kuti kamgule makatani machani kamene kacha ndikamene ndinakulira plot imene tili pano. Plot inoyo ndinagula 2004 kale koma tinamanga 4 years later. Timamva kuti nthawi zina you lose money makamaka za ma shares. Is it always rosy kuti you make profit? Pana nthawi nake napangapo malosi. Ndikumbukira there was a time tinali ndi mashare ngati INPS. Nthawi eneyoyo ndi sinkapanga bwino performance yawo anatsika mashare kuchoka pa 32 kwacha kafika pa 6 kwacha. 32 kwacha fika 6 kwacha ndikupezeka kuti tinaluzapo ndrama pamene pacha chifukwa choti ena amagulitsa ine ndinagulitsa pang'ono chifukwa choti ndinandika pressure kakashifo ndinagulitsa naluzapo so mashare ngati ena so counter inaso inachokaso pa 30 kwacha kuzafika kacha ma 15 kwacha naluzapo so ndrama pamene pacha. Ndiye pali nthawi zina zake umaluza koma chimene ndinkationena kwa anthu nchonena kuti mashare wawa pa period yokwana 20 years zaka 20 return yake on average yakhala 40%. Up to 2024. So it's been 40%. In dollar terms it's been 21%. So it's kuti ma returns yake pa Malawi Stock Exchange akhala odabwitsa kwambiri. Uthanda zonena kuti ndrama yako icho kakhala nayo ngati lerolo 100,000 ikamata 2 years ikumaka 200,000 ikamata 2 years ina ikumaka 400,000 limene zakazi kuchitikira. Ndoti if you have got 100 million ndoti 200 million ndoti ka 200 million kena ndoti kala 400 million kena kala 800 million so, over a period of 20 years. Yes.
chimachitika nchiyani kuti anthu nthawi zina amakhala olemera then all of a sudden kuchakachikiratu munthu? Yeah, so zimenezi zimachitika chifukwa chonena kuti nthawi zambiri ukafika pa mlingo wina wake oloka ukungoyamba kumene ndinene makamaka kwa anthu amene alemera ndiyonena kuti ukangolemera paja kumakhala ma opportunities ambiri amabwera. Ndiyembekezera kuti mina makeru ndi 100 million kandi 500 million kandi 1 billion pamabwera ma opportunity onena kuti ukhozopanga business anthu amakupanga approach ole iweyo zimene umawerenga zicho maona kuti mwina ndithopanga ichi mwina ndiyesereji kuti ndipange ndama zambiri. In the process umapezeka kuti ndama zija zaonongeka. Koma chimachitika nchonena kuti nthawi zina makhala kuti walowa mu chinthu chicha usakuchimvetsetsa bwinobwino chifukwa choti mina make uli phuma lonena ndofuna ndipange zinthu izi zikuoneka kuti nzotheka pabwera ichi chanyuwani ndichilowe nawo pamene pachani pamene anthu amazaluzira ndrama. Kwa nthawi zina anthu aja amaluza ndrama chifukwa cha timati lifestyle inflation. Umapezeka kuti munthu unalibe kena kalikonse kena kwa build ndrama zija kena kumana kuti kuma lifestyle imene inenga ndikhale ndi kena kuma yesera kumapita kumapanga zimene zija mwina make in the process umanena kuti ndibwerekere kuti lifestyle ndizipanga support poti ndrama zikuoneka ndili nazo uzikuoneka zizibwera kena kumapezeka kuti ukanika ubwenza ngongole uku meanwhile upezeka kuti kena zonse zichawaziruza. So zimafuna ndalama kuzisamala bwino. Ndalama zimafunika discipline yaikulu. Ndalama zimafunika discipline. Ndalama zimafunika discipline. Timana what financial discipline. So what is financial discipline? So financial discipline imabwera mu ndondomeko imene wapanga wayika imene maneti plan kati noti budget. So iweyo zinena kuti ndi 100,000 kwacha 100,000 kwacha panopo ndinayo mwezi wamwe ndikhani ndalama zingati mwinaso 100,000 kwacha mwezi wina mwinaso 200,000 kwacha ndiyeno chimene ndikupanga pano pamasiku akubwerawa ndi chani zogwizana ndi ndalama zimene ndili nazo kodi zitati zaonongeka sizinayende bwino chitati chalakwika chinthu chimene chingalakwike ndi chani ndipo chimene chingandipanga affect ndi chani. Ngati business short sukudziwa sukuyimvetsetsa ulibe nayo ndipo mmene so ulibe nayo chito koma anthu angokupanga encourage pali ena amathakulowa maskime ena amati ponzi scheme zongonena kuti hati izikateni pyramid kena kupanga ndalama zambiri zinthu ngati zimene zichazo zimene zimapezeka kuti anthu atanazo ndalama zimene kwa basi tina timakhati makhalidwe tonena kuti tango kukakamira ndipereka chisanzo ngati masewera anjuga. Ndifo chaka amapanga za njuga kaza betting amanena kuti monetsetse kuti izizi zisasongoneze moyo wanu. That's right. Amanena zimene zifo chonera amadziwa kuti munthu chinthu chiche chimatha kumutani kumukakamira kukhala kuti basino awakhala addicted. Onthawi zina ndi lifestyle yeniyeni iweyo ukangokhala pacha ungangopeza ndalama ndokuti kuti taoni kudziwe ndokuti uzikangoma mimowa ndi azinzako mpaka upezeka kuti you are addicted. So zimene zijanso ndi zimene zimaononga ndalama za anthu ambiri. Pa nkhani ya kubwerera ku nkhani ya ma shares anthu amaganiza ngati kuti mwina za ma shares zindi mabig ake mtauni gulu lanuli kuti munthu utakhala 50,000 utakhala 70,000 or 200,000 ukhoza kugula kwa basi. Chimene ndingawuze anthu amalayo nchonena kuti mashare munthu ukhoza kuyamba olo ndi 20 kwacha. 20 kwacha iniyeni ukhoza kugula ukagula mashare. Kungoti kugula mashare ndi 20 kwacha o kugula limene ili share imodzi yakati neno ndi ya 15 kwacha imene ili ngati ya Banda hotels panopo ndekuti chimene ukuchita chili ngati mwachitsanzo chili ngati unena kuti kodi munthu ukhoza kuyamba bwanji ulimi ndonena kuti yayi ukhoza kudzala oluchimanga chimodzi ndechika chikhozadi kumera koma maphindu lake silali kulu uzikathira chimodzi koma nomina make 50,000 utha kuyamba kwa imene mapanga encourage anthu ndiyonena kuti azipanga pafupi chifukwa chakuti brand nkhani ndiyonena kuti antifeyo chimene ndimakambira ndikuwapanga encourage anthu za mashani chonena kuti antifeyo timakhala panopo tikamapanga zinthu zathu
tindi zaka 20 umafika ma 30 40 50 60 timakhawati zimene timapangazi ntchito imene tikugwirayi timapanga ndrama using by selling time to kugulitsa nthawi by selling our energy kugwiritsa ntchito mphamvu zathu ndipo amafika pena nthawi ija imatokhalapo koma ulibe energy o system yokha yakulavula nena wati kwafika popanga retire ndipo pamene pajapo umafunika zinthu ngati mashare kapena nyumba zoti zizikuthandizira family ndi passive income ndrama zimene zizibwera iwo lichigonere kupanga invest in mashare ndokuti chimene kunena chonena kuti ndifuna ndrama iwe ukandigwirire ntchito ine ndikupanga zinthu yes uzigona ndrama zizigwira ntchito ndimene zimakhalira ndikufanya kene mapanga encourage kwambiri pa mashare kuti even pamene ukukula uzikhala ukupanga transition kuti ukupanga ndrama wekha kugwiritsa ntchito mphamvu zako kufika ponena kuti kenako ndrama zija zikugwirirano iwe ntchito. So the reason why I asked that question kuti pamakhala ka connotation kuonena kuti izizifeyo siza size anthu koda kudziwa kuti chimene chikuchitika ngati ma pension fund aja amatenga tindrama tantu pang'ono nkutika pamodzi nkukula makampani kukula mashare angakhale munthu payeyeka ndipo even Malawi Stock Exchange imachita kupanga encourage kuti mukhoza kugula oro share imodzi inachiwanena kuti mukhoza kugulira ndi ku Malawi Stock Exchange so kumene umagula through umadzera kwa broker so ndinsika ndithu okhazikika mwina make ndikhoza ngolongosola kuti pali Malawi Stock Exchange imene mathandiza anthu kugula ndi kugulitsa mashare komanso imathandiza makampani amene akufuna kuti apange raise capital kuti ngati niyo muli ndi business yanu yokhazikika bwinobwino mmathawukira amene kuchako nkukanena kuti ndifuna nditapanga raise capital of course akufunsana kuti mukwaniritse izi aonese ma accounts anu funa kuti chimene mufuna kupanga raise capital mufuna mupange raise kwa anthu to the public ndamafuna kuti dongosolo lake likhale labwinobwino zimene za Malawi Stock Exchange mapanga ndipo amakhano ma broker aja ndamene amakuthandiza munthu oti sukudziwa china chilichonse namakuza kuti choyamba amakutsekulira account akutsekula account ngamene umatsekula ku bank muja ndekena ukafuna kugula kanda 50,000 kanda 10,000 umapatsa ma broker aja kuti mundigulire nthawi zinayi wewe umathokana kuti sukudziwa bwinobwino amathakuza so ndi uli chete apo kwandoti iweyo wangokhala kunyumba kwako because chimene chikuchitika ndionena kuti kuli system makampani aja ndi ma system okuti wani ameneka kukhala audited ameneka kupanga report ku reserve bank ameneka kupanga zonse bwinobwino muli ndondomeko yayikulu kwambiri it's very rigorous amene akuyendetsa chinthu chija iwo kungokhala nde ali ndi pressure yonena kuti apange perform apase ma shareholder dividend yawo komanso chinthu zawo zimapita kunja anthu amaziona akakhausana apange bwino zimakhala zinthu zochititsa manyazi nde amafuna kuti apange perform bwino ndambira kumapanga perform bwino ngati mabanki ambira kumapanga perform bwino so zimene zamasharezo palibe utambwali wina uli wonse ngati zichamanena za ponzi schemes palibe sizugwirizana iweyo mangopita ngati ndi say ngati 100,000 ungwayimbira ma broker kuwatumizira email ndifuna ndrama mwakuti akuza kuti titumizireni ndrama kuti tikamagula fund imene lili dongosolo lake akangogula paja within 24 hours amakuuza kuti mashare atakugulirani receipt yanu ndi ilili ndipo share yanu uje namba yake ndi yakuti basi palibeso now the next question ndi yonena kuti dziko linolo likuoneka kuti likuvutika pa nkhani za chuma tilibe forex zinthu zikukwera inflation muone nayo kuti in a country like this one munthu kuzopi kupanga ndalama ene manena kuti mavuto amene muone nawo ukaona within the region ifenda amene inflation ili atipweteka kwambiri zinthu zakwera kwambiri Mozambique, Zambia, Tanzania mukaona inflation rate ya Kenya it's below 5%. Ifeyo tipa 28%. Senzo ati inflation yathu ndiyokwera ndi kuti ukamakhala nayo ndalama ija ikumaluza value into manifanya yake upezeka kuti mwina make masiku apita mbuyo munthu amatha kugula chimanga 40 chakuti pano chili mwina 60 chakuti or 70
kusonyeza kuti ndalama ija ikumaluza value pafupi koma munthu ukhoza kupindula chifukwa chonena kuti pamene pali mavuto ndi pamene ndalama zimapezeka. Pamene pali mavuto ndi pamene ndalama zimapezeka. Fangati akunena kuti kwakuti ngati mene kunalili kuti kuli odwala kufunika panado. Amene opanga panado ndi amene apange ndalama. Nthawi ino amene ali mchimanga ndi amene apange ndalama. Chifukwa choti kuli vuto lofuna chimanga. So pamene pali ma challenges ndi pamene pamakhala ma opportunity. And chimene chimafunika ndionena kuti one ungotsegula maso athu nena kuti kodi chimene ungapange mavuto amene alipo ndipo iwe ungapanga address bwanji. And nthawi zina ndimanena kuti tisamachita kuyang'ana mavuto akulu kwambiri koma ili ndikunena kuti anthu kwakuti amasowa lunch amasowa kokakula ndimujawapeza kuti anthu akukulisa zakudya pamene paja chimene chija umakhala upanga address challenge imene ilipo ya chakudya. Ngati uli ku school mwana wa school nene wana kuti iweyo pala anthu ina amakhala kuti anthu ochita bwino kuti makomo kwawo amachita kuachapira sofa. Iweyo ukuzona kuti panopo challenge imene ikuoneka imene ndingayipanga address bwanji. Anyamata amafutika kuchapa sofa ndingowapangira kalondre kawo ndizikuchapira ndine ukatero wapanga ndalama. So pamene pali ma challenges ndi pamene pali ndalama. Ngati muona kuti madzi kwakuti amavuta iniyo mgamba ka plant kanu kopanga madzi ndoti mwamba kukulitsa madzi. So tikumva kuti munasiya ntchito kuti ndalama zinakugwanani. Mwaseka ndi mwene mazi ngoma fiki kusomera nalikulu. Young, I don't think munafika 50 nadutsa 50 mwadutsa Nkhoma ko makalamba mochedwa. Kwathu anthu amakalamba mochedwa. Ndaonaso chifukwa agogo anga anamwalira ndi zaka 96. Ang'ono anamwalira ndi 112. Nde timachedwa ukala. No. So you're over 50? I'm over 50. 60? Not 60. So between 50 and 60? Yes. Mene mabanga retire 19 that's 2 years to retirement. By now don't mene mabanga retire. So why did you retire early? So chimene napangira retire early chimene kuti ine ndimakhulupirira kuti Mulungu anandiyitana kuti yafika kwa Mulungu khanika to empower anthu kuwapanga encourage kuti because I come from a background ya anthu as amapemphero wanthu. So ndimaona ngati kuti passion yanga kwambiri inali yoti ndisapanga encourage anthu kuti they can do well. Chimene komanso nimkadzi wakuti I'm only about to retire in the next 2 years. Then can not nzachite kulandira kalata yokuuza kuti tsopano mwakula. Ndinoona isanafike 2 years imene ndikonzekere. So initially nikapanga plan kuti ndisapanga retire ndinzaka 50. For your information kunchito ko kawiri konse anandiletsa apo nena kuti musapange retire. Musapange for bana ma voluntary exit ena. Nali bwana wankulu mweneko? Koma nali executive. Nali wankulu. So kawiri konse nabe mphana ndiletsa I am sasi. Koma baba ndafika pacha konena I think ndifuna ndisiye no. Chifukwa kuti ninkaona kuti ndichitofika mpaka na retirement age. And ineyo nimanena kuti palibe munthu amene kupanga retire sanga sinde kuti iweyo ndiwe katswiri. Because nthawi zina chimene umapangacho ndiye maitanidwa ako. Ndiye passion yako. So nthawi yake umapezeka kuti zimene ukupangazo si passion yako yenyewe. Mwina mwako utsatire chimene umachikonda. Ndiye naona kuti I think I can transition into something different. Then naona kuti ndipange ndidakaine mphamvu. So what are you doing now? Pakadali pano ine munthu ine ndine investor. Nimapanga invest. Pakakhala ma opportunity ena yake nimapanga nawo invest. Anthu ena mwina makafuna apange mwina ngati ulimi umene ni wathu opanga nawo invest ndoti tilima limodzi tikolola limodzi. Pena pamapezeka kuti mwina pali project yofuna kumanga then ndikuti tikhoza kumanga limodzi then mwina akatizagulitsa limodzi. So ndimapanga maujeni ngati amene owo. So tikumvaso kuti ndanzanu ena motsekula banki imene ndiona imene ija ndimona ngati kuti inangotuluka mophuluza
nditero chifukwa chonena kuti mutu zofuna nzambiri zimene umaziganizira pena umafuna kuti azakhala ine pacha ndine mwina simadziwa ndine ordained pastor. Wakola msatero ine ndinapangidwa ordained nda Apostle Ndovi. Ndine mbusa ndinapanga ordained kandi 10 years ago. So kutumikira church kuja matumikira. So imanena apa ya banki tumafuna pana pena pake nikafuna tamba forex bureau, pena nikafuna tiambe microfinance, pena pake napezeka kuti as a family we invested in a microfinance yoti kupanga rani napanga naponya ndrama zathu ndenda zina maganizo amene amabwera then makumana zina zimateka kuma za banki zitakhatuma kambirana ndazi zathu kuti kodi sindingakhale ndi banki kumalayi kunoko koma ndi chinthu choti chili kutali kwambiri tikuchiganizira kuti tichipange. Chifukwa zimamveka ngati kuti zapyakale mungu tichepetsa atsogoleri ndamva kuti zapyakale atsogoleri ndithu ndamva kuti zapyakale anthu mwambolembana kuti mwambolemba kale iyo pali bedwa ntchito banki kupanga banki ndi process ine ndine banker professional banker and many so a banker investor ordained minister mwachulukidwa atankhoma ndipo ndine wochulukidwa mulimiso pompo muli koma wali ndofunika patience yaikulu ndimalima chaka chatha tinalima nakololapo ndithu ndi mabaketi ngapo tinalima ndithu about 30-40 hectares tinalima so mabaga ngata I think anatuluka kandi close to 2,000 or 2,000 bags muli bwinoto apopo ndikhozona tili bwino fanyo ninoti atithandizira abantu ambiri. So but coming back to mumanena kuti munthu ndine banka so ma banka process yotsegula banki ndi yayitali kwambiri. One mukuyeneka kupeza anthu amene akhale ma promoter ndi ma funders a banki bene. Two mukuyeneka kupeza kuti akupatseni chilolezo a reserve bank kuti mukhale banki. And imene ndi rigorous process for generally banki imatenga ndrama za ma deposit. So liwoti banki liwotetezedwa for jonena kuti ndi chinthu chonena kuti chimakhudza financial system yonse ya dziko. Because mukakhandi banki yanu kuti iliwedewede imene mucha itimatha kusongoneza financial system. Ndifa chake kuyamba banki sungayambe ngati imene umayambira okalai o mene ungayambire ngati microfinance ndiyo kukhekera kufanyo nenoti umayika mu ndrama zako kumabwereketsa ndipo ujeni yonseli pa iweyo kuma banki jo makhala kuti ukutenga ndrama za makastoma komanso ukupanga deal ndi mabanki ena ndi pamene ukudila ndi mabanki ena zikozokhala ndi impact ndi the whole financial system ndifa chake process yake imakhala itali kwambiri. So to finalize on this matter mutsekula banki simutsekula imene plan imene ilipo plan imene malingaliro amene alipo chili chimene chocho tinacho fajo nena kuti mabanki awawa amalawi so titsekule nawo mabanki ndikuona ngati kuti kuli ngati ku Zambia anthu alipo amatsekula mabanki ku Zimbabwe makante ku South Africa ku Kenya anthu akhaupanga so pano Malawi I think it has come of age kuti titho mapanga zinazi pa ife toka asamayiro kuti pangira so ndikuona ngati kuti ndi chinthu chonena kuti munthu uzitha kulota zinthu zikulu ukamachilota chinthu chijaonena ndifuna ndipange ichi wekhaso chizikuopsa penanso kumaching'ono kuti ichi ndichitchuledi ndichivomereze ngati zimene izizi so china chimakhala choti chimasomphenya kuti ufuna utapanga koma penanso mazati koma chinthu ichi kuma mafuna utakhala ni nyumba kwa munthu wati lese utakhala uibe plot sinda kuti unganena kuti sunganena kuti ndimafuna utakhala ni nyumba okhozonena plot yodzagula kwa ndoti ndi maplan ino amene tikupanga tichite break pang'ono nkhani zinsukuluzukulu timwere madzi tatokoza ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndine Banda ndi Benedicto Bena Nkhoma amene ndi katswiri pa nkhani za makobidi ndipo adagwira ntchito mu banki kwa nthawi yayitali. He retired now, he's now investing his money. Tikuphunzitsana pano how to make money. That's the purpose of this interview madzulo ano. Musatalikire akutipatsira programu iyi madzulo ano ndi Rainbow Pens.
ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive tatantunda ndithu tili mgawo lachiwiri la program yathu madzulo ano ndi investor komanso experienced banker Bena Nkhoma ndipo tikuyamikeni mwatilemekeza kwambiri sitimakhala ndi ma-interview ngati amene pafupipafupi za ndalama izi zinda anthu ake za ndalama zinda anthu ake nawo zikongwambiri mukumayenda ma-conference machalichimwa kumakuitanani yes nakuonani mpaka ku Dubai mpaka ku UK mukumalandiranso ma awards ena akumanena kuti munthu amene tutisamale naye uya akuoneka ngati mkapshali mukumazimva zimenezo ineyo kumva kwake nkongonena kuti mwina make kukayikira message okay koma andisingadabwe chifukwa ngadabwe chifukwa choti ndi mmene alili munthu anthu timaganiza mosiyana so ena amadzakayikira ena amadzayamikira ena amanena kuti ndaphunzirapo koma chimene ndinganene chonena kuti anthu ochepa amene ndakhala ndikucheza nawo akhala kuyamikira oti ndakhala nawo closely apindula nawo ndi ma testimony ambiri onena kuti ena mwina make sindinganene panopo onena kuti uyu koma munthu oti anangoyamba ndi mwina ndalama yochepa anamba maybe zinthu zinamba kalekale mwina 4 years ago it's like chinthu chingogena mwina changogena ka momentum chabe achangogena ka momentum ndi social media komano ndakhala ndikumayankhula ndi panopono ndimene muona kuti andiyitana ku UK actually anandiyitana ku Afrexim ku Afrexim Bank imene amachoka Professor Dr. Benedicto Orama anandipanga invite so ineso ndadabo invitation yachokera kuti komano kena koma ndama invitations ambiri ndimandama invitations ambiri komano chimene ndinganene chonena kuti ukapyali umabwera pamene waja ndama ya munthu ine sinimadya ndalama ya munthu simuyitanitsanso ndalama sindimayitanitsanso ndalama ndipo ineyo ngati pali imene ndinalipiridwapo ndi ujeni imodzi mambiri imene ndimapita imene ndimakapanga share ulere I do this pro bono ili ngati ulalike anthu amangondipatsa mina gift mina mug kuti ukamwere mzikamwera tea koma otherwise simapanga zezonena ndikufuna ndiyitanitse ndalama so sabata zimenezi anthu akhala kukakambani mdziko kuti kuda ameneyi mbabwinobwino munthu uyu munthu amene mbabwinobwino and I want you to address that question inuyo ndi munthu wabwinobwino ine ndi munthu wabwinobwino one ine ndimaopa Ambuye I'm a proper born again Christian spirit filled ndimalalikira ndimatumikira and I know anthu akulonda alalikisa amatha kupanga ukapyale yaone human beings koma ndimaopa Mulungu ndi mtima wanga wonse so chimene ndimapanga share simapanga share kuti kapena ndi aonesa anthu achoti mwakuti chimene ndimafuna kuwaonetsa anthu ndionena kuti munthu ukhoza kuchokera kutali ena finabadwa mu mpingo ukhoza kuchokera kutali ndikuzasanduka china chake wina aliyense ali ndi potential imene ali ndi kuthekera kumeneko so zoyankhula sizimalephera and ine ndimanena kuti munthu ukazapezeka kuti sakuyankhula za iweyo mwina make ndoti palibe chimene ukupanga ukazoona anthu akuyankhula za iweyo ndoti pa china chake chimene ukupanga and olo mtengo umene ulibe mango palibe amaugenda ugenda chifukwa chake so chimene chocho chimangokulimbikitsa onena kuti maybe you are doing something right. So do you get disappointed when you get negative comments? Never. Oh, all pangono because in a single ine kuti ndifike panopo ndi Ambuye si munthu uyu. Okay. So I don't need validation ya munthu. You don't need validation ya munthu.
ayi simugwedezeka nsenzola ayi olo pang'ono ndipo zinaso sinaziwene ndimangomva anthu akunena koma sinimaziwene ndibe nazo ntchito I have better things to do, so sinimagwedezeka nazo kufa chonena kuti ineyo ndimapanga zinthu sinimapanga zinthu zonena kuti ndikulimbana ndi uyo ndikupereka message ya hope ya chilimbikitso nakhala kuti mina ndikupanga attack wina wake then ndampanga inja munthu iyo ni nkhani ina but what I do is to encourage people and say kunena kuti angakhale ndima ungachuke maka tsiku kucha ndi angakhale mungadutse mu moto ambuye akuphulani angakhale mungadutse mu zovuta fa inenso nazidutsamo inuyo mupyo unadutsa mavuto anje Nkhoma ene ndaonatu mavuto tu fa simukuoneka ngati munthu amene simukuoneka ngati munthu amene mwadutsa mavuto ene ndadutsa mavuto mwamene makena siningayankhule ifwa chonena kuti mina make akhozokhala kuti anthu ena akhozokhala affected komano nakhala kwene umanena kuti ndikukhala pamalo pacha ponena kuti ndikusowa chakudya tehote kumakadikiza ndakhala kwene moyo wamadikiza ndakhala kweneyo moyo womanena kuti kunyamuka ndilibe kabudula amene ndinayo ndong'ambika singano pa nyumbapo palibe ndikuweza kuti ndikukanikola opita usukulu zinezi zindadutsamo ndili wang'ono ineyo ndimapereka chitsanzo ndimamenya golf ndi anthu ena ake mauzo ati there was a time ndimalenda anthu amanena kuti haya kuyenda sinkhani chanchani koma ine ndimatha kuyenda kuchoka kunkolokosa kupita ku St Patrick's ndidzera ku St Colamba ndidzera ku Ntaya nthawi imeneyo ndikafika mu Limbi kudzera mu Nsika ndidzera ku Railways uko ndidzera mpaka na Mwantopa omo ndikadutsa ku primary school chalimalikana Matapa tikafika pa Bangwe uyo ndikadutsa pa Mpingwi pa Manda baja uyo ndikafika pa Mpingwi pa ka trading baja ndikulowera msewu wa St Patrick's kwa Yasini kudutsa pa Yasini ndayenda mitunda yonse kukwera phiri la ujeni lija la Mpingwe lija ndalikwera so zinthu zitadutsamo kupita ku ntawani muja kuti mukupita for drama ya school kupeza wala wanena kuti anyamata inuyo pano palibe maendero muona kuti mupanga bwanji osoma mavuto mukwadziwa bwino kwambiri mavuto ndikwadziwa brana ineyo ndikwadziwa koma ndikhozanso kunena monena kuti nakula mu family yonena kuti makolo anga anali achikondi kwambiri so some of the challenges makhala mitigated ndi chikondi chimene umachilandira from the parents so and mina make anthu amene uli nawo amene umakhala nawo umapanga nawo relate koma mavuto ndikwadziwa ife kumudzi takhalapo 2 months 3 months even business you have failed in business ndendalepherapo ndikuluza ndrama zenizeni zija $250,000 $250,000 inuyo $250,000 kulowa madzi. I was one of the first solar I had started one of the first solar companies in Malawi yaikuluko ya size yabwi solar yoti ndimapita ku China mapita ku India ku Shenzhen ndafikagwe kwa kumana ndi vice president wa company yaikulu yoti ndafika mimi ku Geneso dzidzi tapangako zimenezi kubweretsa makontena aja ndikukubera kupeza kuti anthu asakuinvetsetsa solar business ndikupeza kuti wairani wairuza business ija ndikulowa mngongole ndikuluza ma assets kukulitsa ma property mavuto amene onda kumana nawo opya oti makhala 5 years kumadzuka ukangogona chamma 11 1 o'clock wadzuka kuti mwana mamuna ndi panja so it hasn't been rosy no no I've made mistakes even on the stock market nimapanga mistake kwa mwina make samaoneka kwambiri ndikakhala ndimanaona I've made a loss
but I've ever made a loss, so I'll move on. Umakanga wapima zinthu zokuzimvetsetsa. What about those amene mwina samakumvetsani amaoneka ngati kuti munyada mukamakamba zimene Mulungu wakuchitirani mwina ndi katundu amene muli naye anthu amamvetsa amaona ngati kuti munthu yutu what is the difference between being thankful to God pa zimene wakuchitirani ndi kufuna kuti anthu andione? I think Mulimba fusolo and we live. Okay. There's a very thin line. Yeah. Chifukwa cha mmene anthu amaganizira. Yeah. Koma mchilungamo chake nchonena kuti chinthu chimene muli nacho o chimene ndili nacho Yeah. uli ngati mtima wa munthu sunga umvedziwe. Okay. So mwina zimene amaona akaona galimoto ali akuzionetsa, ola akaona nyumba ali akuzionetsa. Omwina ndikatchula kuti ndili ndagulako mashare wamona ngati azionetsa. But that's not the whole thing about me. Okay. Nimangopeleka kuti ndikupereka chisanzo. Okay. Mwina ndinene for example because wanena wada painting hii mwakuti. Yeah. Koma it's not the whole me. Okay. Okay. Yeah. So amangona kunena choncho chifukwa choti ndinakhala kuti ndimapanga zoti ndikunyada kapena ndifuna ndionetse sibwe zinokupanga kamene chifukwa ubusawo anthu amaona ngati kuti mbusa adzivutika. Ayi notion imeneyo. Yeah. Actually the more reason ndinadzuka kudzuka mu mpingo unali umenewo chifukwa choti ndinkaona kuti kuchechi kucha nthawi zina zake anthu timadzakhulupirira kwambiri koma opanda action. Okay. Then now anthu asamangonena kuti this is the year of open heaven. The year of open heaven. Or the year of open doors. Yeah, what steps are you taking? That's why I started. Okay. Because I've grown up in church. Yeah. Then my own it's and yeah, mupange A B C D. And in the club administrator wa church in the club that come out into a church. Then that can go on a goodie how and we church amavutikira, but I've realized kuti ndayina mbusa kudwala kumene opanda thandizo mina sana bange mazimu amangokhulupirira. Okay. Ndimanena kuti iya tipange zinthu mwaji. So that's where I come from. Okay. Kuti ndisathandiza anthu. Yeah. It's just that kuti muna mageno zatukira kunja kuti kena kwanthu ena kumanita koma kuti muonesese ma invitations anga onse mbuyo alala church. As I'm talking pano Friday ndi function ina yake, katsiku nake ndi function ina yake yama church osiyana. Okay. Osiyana. You get invited to all churches. All churches. Okay. Baptist, Anglican, Catholic. Ndikumene kumauza jana so Kristo. So many kwa anthu ndimauza kuti nthawi zonse kugwiritsani ntchito nthawi imene wakupatsani Mulungu. Okay. Napangapo share ujeni ina yake, statement ina yake, ndipo ufuna ababa yibwereponso. Okay. Find the times. The opportunity of a lifetime must be used in the lifetime of that opportunity. Okay. Say that again. The opportunity of a lifetime must be used in the lifetime of that opportunity. So for example, iwe ulindizaga 18 to 24 do a football, use it, and you're a top footballer, use it to the best knowledge that you have, best effort that you have, because that opportunity may not come again. That's right, yeah. So Anthony Mauza Jojodi, ngati mugwira ntchito, it's an opportunity. I'll give an example. Ukuzonodi position imene muli simutsakhala muyayi anthu ena anakhalako. But what is it that you're using with that opportunity? Yeah. Are you able to build lasting relationships? Because it's possible. It may not be actual money, but you can have lasting relationships that can help you to open other doors. So my opportunity and we knew mina panopo machecha tanala ngona many mayamba, there was a lot of excitement, yes, but you're growing. Yeah. When you grow, you reach a certain stage, you will not be able to do what you used to do mbuyo. Yeah. So what is it that you are doing panopo kuti zimene mukufuna zo zichitike? Chitsanzo
ngati ufuna kupanga school usadikire kuti ndikalambe kaya ngati uli ndi opportunity but school fees apapa ndikumva kuti kukhala ma school aulere you do it now because you never know kuti ma school fees zizakhala zaulere mpaka nakalekale so you use that opportunity nthawi imeneyo yes then mauza zimene zozonena kuti this is how you start to invest. This is how you can work together as a group. Osangokhulupirira kuti mulungu atiyankha. Mulungu amatiyankha pamene ife tafikira kuti tagonja. Okay. Mvula imagwera wina aliyense. That's right. Opemphera, osapemphera, kandi wotani, koma chimene machika ndionena kuti yekha amene walima ndikudzala, ndikutsira fertilizer mu nthawi yoyenerera, ndamene amadzatani, amadzakolola. All that can do in Christ. Those are natural principles. I believe kupanga chuma it's a more of a natural following natural principles of life. The fact that kantu nimanena kuti now zabo ku church I don't know whether they liked it or not. Kuti there is no equation between prayer and making money. There is no equation between prayer and making money. No, making money is not in the equation of prayer. Okay. The fact that kupita kuphira anthu amene amapemphera akutani, you find that my problems are ambiri. 95% of our problems are to do with money. Munthu akupempherera rent, akupemphera kuti apite kuchipatala, akupempherera cha self, akufunika school ndani, amene ali pa opportunity yabwino ndani. Then they should also learn from Ampagula. What about those? I mean, you were talking to young couples. And I mean, but they miss the opportunity to invest. No, I mean, what did my water koza kuyamba? It's never too late. It's a marathon. It's like a 40, or it's like a 50. The key is to start. And you start in ukozo kadu unalibe knowledge imeneyo kwa panopo mkozo kunena so pano ndaziwa Nkhoma anduza then jambe ko pang'ono maybe the only thing is that you may not have a lot of time on your side. That's right. Koma chimene ungachite is to probably work with others. I know it's not easy to work with others but it's indeed putting in a lot of hours. If I jodi ndaonapo anthu ena oti ngati mena magwirira anthu ena oti they work maybe 16 hours, 15 hours. So we need to put it in ntchito kwambiri. Pick up on team on what else can I do? What else can make me money? Zimene zozo tizipanga. Ndikumva kuti mwalemba mabuku pa nkhani zimene za ndalama. Kunali kufunika bwanji kuti muzikenso mmapepa? So initially inalionena kuti anthu ndikamalemba pacha anthu amandiuza mulembe buku. So kena kunono to all zinthu zidi ndizilembe mabuku and chimene china ndilimbikitsa mtima kwambiri is when my late dad passed on nano koma ino dakano mafunaso pena malemba izo madupanga procrastinate manje zinthu zindilembe ndinabano panga compile zinthu zija zonse ndikulemba mabuku ndendalembadi nzothandizira kuti anthu akuzokhala pansi paokha in the comfort of their home ndikuwerenga chinthu chili structured bwino because zimene ndimapanga post pa social media or ndikamapanga present imakhala kuti ndangoyankhulapo koma izi zinthu kuti anthu adziwerenga they can go back and read again ndikuzimvetsetsa bwino. Mwafikapo Nkhoma kapena iwa kuzoyankhula ngati Peter kuti sindachigwire ndikusakasaka mukakhala mmadzimva kuti akomatu munthu ndalemera anthu I don't nanga mulinso nzoso zina nanga munthu mbalibe munthu amene alibe zoso ndipo I think ndipamene munthu wapita kumwamba ola china Elon Musk akusakasakabe because at the end of the day I'll tell you what ineni mana kuti chimene chifukwa muli nzotaya zambiri uko mapereka mamiliyoni kuchalichi uko mapereka mamiliyoni kumumanga machalichi muli nzotaya zambiri ineni mana kuti my philosophy in your life is that you should live the world much better than you found it. I see. The philosophy am I. So ngati kumudzi kwathu
sinathandizidwe anthu ambiri. Community yanga sinaithandize. So siningane kuti ndafika. And ndimana kuti the greatest gift you can give is not you having a car or indeed you're sending your children to school, but it's the impact you are making to your community. Okay. So ine for me nimeona ngati kuti ndilibe ma resources ambiri kuti ningaifikire community to impact them, to change their mindset and to empower them kuti mina mage ayambe ma business. Na kadi mina mage ndambopereka maloni ndatani koma sinafika maloni sinambopereka nimapereka ku mang'ono koma nakala funitsitsa nakapereka maloni ambiri. Okay. Kumudzi kusakuyitana kuti UMP kifa mafumu akumaona kuti pali mwana atu apa oti chimene machitika ndionena kuti mafumu akumudzi kwathu nauza kuti iwo chimene kwambiri amangona kuti mutithandize omanga bridge ndetatu kwamangira bridge namanga mabridge namanga kuma bridge kwamayanga kuti anabwera from mina mamanga chikangawa ichi ma early 40s kupita kwa anasamutsa nde kumene anasamutsa kunali mtsinje onena kuti anasamadutsa chimodzimodzi kwa bambo anga namangira ma bridge ana madutsa namangira I think 4-5 years ago ma bridge amenewo panopo tikupanga no cooperatives nadzala mitengo kumudzi wathu nde panopo tikufuna timange no tipeze ngati acha anamanga za cyclone achi kuti atithandize kuti pamudzi aliyense akhale ndi nyumba ya malata zimene zimandipasa satisfaction kuti anthu akanena kuti pali izi zinona kuti neyo nimanena kuti munthu ukhuza kutumikira tonse sitingakhale maemu musakhala ali ku UK kapena ku America chifati tizizi longosola bwino nkhanizi anawo ali ku school ali ku university. Okay. Wina upanga masters, wina upanga law. Komano, I make time for them. Okay. Kuninda vetete and help them. So is my wife. Mwana wangu no tinaye so wina. I get involved with church. I get involved as an investor. Nimabanga my analysis. I still feel good in how we are building. That 24 hours, you can still wake up. How much time do you sleep? Yeah. Like how? I think 3 to 4 hours. 3 to 4 hours. 4 hours. So I'm holding me now. 4 hours. Dibo pen and why not? To it in the Funantagona is what it wrote teacher. Okay. For you, I think immediately Kabanga school Mbuyom. Nikakona mojelo wambi. There is nango nikamia. Ni makaniga kukona binobi. Okay. Then matongo sinza bangono. When I 10-20 minutes. Don't dachuka. Okay. Don't nikakona rest nikakona fantasy cinema gone around 12 o'clock, 12:30. You go to bed at 12. After 12. After 12. Every day. Every day. Okay. Then nikakona makamuta. Makandu werenga ndikulemba tizintu basi ndikubanga ma model anga abujeni mathematical models nde nimakauti continuously makandu kupanga check zintu. Meanwhile ngati ananga ngadali ku school ndo nimakonda waimbira usiku kwambiri. Ndaimbira mafoni then kena kono au check on makolo then ndiamba kupanga zowerengazo ndiamba kupanga ujeni anga pa computer then nimakona chama maybe half 12 or thereabout. Ndoti nthawi zambiri mapeza kuti mina 4 icha ndatani kale tadzuka. Nthawi zinaso mina 3. Okay. Ngati lero I'll give an example. Ndogona 2 hours. Okay. 2 hours yenini. Anthu muli busy. Ndapena pake ndimono kuti kandi chani kaya umapeza kuti kandi mind yima mkhati kungoyenda kandi. Mungoyenda ndalama. Usati ndalama so. Titatha kukambirana zonse Bambo Nkhoma. I want you to look at that camera. What would be your parting words tonight? There are so many people watching us. So many people, are in Ndalama. They don't know how to do with that money. But they would want to multiply it. Thank you so much. And Zoom 1 billion to all Malawians.
ine chimene ndingapange encourage chonena kuti antifeyo tidziwe kuti wealth creation is a journey and it's not a marathon. So tiyambe ma resources amene tili nawo tiyambe kupanga invest. I always tell people kunena kuti uyambe chinthu china chake sufunika ukhale ndi zinthu zambiri kapena drama zambiri. You start with what you have. Zimene muli nazozo yambanipo. Chachikulu, get the right information. Associate with people that are like-minded. Mupunzire kwa anthu amene anapangapo kale. It makes life easy. Don't try to kuti ndiziphunzira pa ine ndekha. Ali kwa anthu ambiri pano kuli ma YouTube. Pa zinthu zina zake ukhoza kuphunzira pa iwe kungomvera YouTube ichi. Kungokhazikika pamene paja. Uphunzira. Then ndifuna ndikupanga encourage kunena kuti kunoko kumalawe kunoko. Anthu amanena mwakuti koma ifani kuti anthu abwera akunja kumadzapanga drama. Even if fair in again titopanga drama mmalawe mwathu muno ma resources alimo zinthu tili nazo. Anja chikulu inuyo mulipo ndipo muli ndi moyo zingwambiri. Pamene ponso ndiye pamapeto a program yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Program iyi ndinali ndi bambo Benedicto Nkhoma amene ndi experienced banker, adagwira ntchito ku bank kwa nthawi yayitali. He retired now. Komanso ndi investor. Amaphunzitsanso anthu za mmene mungachitire invest ndalama zanu for better returns. Kotero kuti tikuyamikeni kuti fundali nafe madzulo ano ndipo tikuyamikeni bambo Nkhoma mwatilemekeza kwambiri. Kwambiri. Thank you for opening your doors for us. Thank you so much. Really appreciate.